Дзӕуджыхъӕуы та завод «Электроцинчы» куысты фӕдыл абон сарӕзтой пикет «Стоп Электроцинк», зӕгъгӕ. Митинг цӕуы Мичурины ӕмӕ Тельманы уынгты тигъыл. Цы фарстатӕ ис адӕммӕ ӕмӕ чи ӕрбацыд митингмӕ, уый тыххӕй нын бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Сабинӕ, хъусӕм дӕм. Дӕ бон хорз, Феликс, ныртӕккӕ стӕм завод «Электроцинчы» раз. Адӕм рымбырд сты, цӕмӕй завод сыхгӕныны тыххӕй сӕ хъуыдытӕ зӕгъой. Завод «Электроцинчы» уавӕр адӕмы сынкъуысын кодта, дзырддаг у абон дӕр. Абон пикетмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Аныхас кӕнӕм сӕ архайӕг иу архайӕгимӕ, Реуазты Германимӕ. Дӕ хорзӕхӕй, Герман. Мах, мах ардӕм ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй адӕмӕн бамбарын кӕнӕм, уӕлдай хатт электроцинк цы, цы взӕрдзинад хӕссы, цы йемӕ хӕссы мӕлӕт, йемӕ хӕссы онкологи. Ӕмӕ уый тыххӕй ам абон сӕмбырд стӕм. Дарддӕр сараздзыстут? Ацы заводӕн байгом кӕнӕн нӕй, хъуамӕ сыхгӕна. Стӕй мӕнӕ йӕ оборудованитеттӕ хъуамӕ райхалой. Ӕмӕ зӕхх чи у, уый хъуамӕ аласой, уым искуы баныгӕной, ардӕм та ног зӕхх ӕрбаласой, уый хуыйны рекультивация. Нӕ ахӕм едӕй, ахӕм алгоритмӕй онкологийы ныхмӕ тох кӕнӕн нӕй нӕ горӕтмӕ, нӕ горӕтӕн. Бузныг, Герман. Пикет Стоп Электроцинкмӕ, зӕгъгӕ, ӕрбацыд 100 адӕймагмӕ ввахс. Дарддӕр нӕ хъус дардзыстӕм. Чтобы они Бузныг, Сабинӕ, дӕ бӕлвырд информацийы тыххӕй. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзынӕн комкоммӕ бастдзинады фӕрцы нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕмӕ кӕй байхъуыстам.